Jadi syafaatnya Nabi ini merangkumi ketika di padang mahsyar, merangkumi ketika orang masuk surga tanpa hisab walaupun layak hisab. Orang boleh masuk surga walaupun tercatat namanya dalam api neraka. Orang neraka pada masa kadar tertentu namun diberi syafaat dikeluarkan sebelum masa tersebut. Dan yang terakhir adalah hatta kepada penghuni syurga pun juga mendapatkan syafaat Rasulullah untuk mendapatkan syurga yang lebih tinggi. Insan macam mana kira-kira nak tengok ini Rasulullah SAW yang dinilai demikian oleh Allah, yang diberikan demikian oleh Allah Subhanahu wa taala, yang teramat luar biasa. Lalu kalau itu kedudukannya nanti di di akhirat nanti, lalu kita ini setelah memahami semua syafaat itu diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW, adakah di antara kita tak perlu aku mesti masuk surga tanpa hisab walaupun tanpa syafaat Rasulullah SAW? Ada orang akan berpikir seperti itu. Kalau Nabi Hurairah radhiyallahu anhu diceritakan hadis yang panjang tentang di hari kiamat nanti. Kalau baginda Rasulullah SAW bersabda, ana sayyidun nasi yaumal qiyamah. Fadhal hai Mustafa, fadhal han. Fadhal han. Ana sayyidun nasi yaumal qiyamah. Saya adalah pemimpin kepada seluruh manusia di hari kiamat nanti. Kalau merujuk kepada keadaan di hari kiamat, yang akan menjadi ketua, yang akan menjadi orang yang paling sempurna, menjadi orang yang paling istimewa adalah junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ringkas daripada hadis ini adalah bercerita tentang bagaimana keadaan manusia di hari kiamat. Adakah manusia boleh memberi manfaat kepada manusia yang lain? Ya. Jawabannya, manusia boleh memberi manfaat kepada manusia yang lain dengan izinnya Allah. Adapun pemberi manfaat yang secara hakiki adalah Allah Subhanahu wa taala. Tak ada siapa boleh memberi manfaat selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita makan kenyang bukan karena makan, tapi karena Allah meletakkan kenyang pada makan. Kita minum hilang haus. Apa sebabnya? Bukan karena kita minum haus itu hilang, tapi karena Allah meletakkan hilangnya dahaga pada minum. Ada kalanya Allah Subhanahu wa taala ambil sifat kenyang dan haus walaupun orang itu makan dan minum. Pernah berlaku di zaman Sayyidina Husain bin Ali bin Abi Thalib ketika ada orang menghalang dirinya untuk mendapatkan air minum, katanya semoga Allah tak kasih hilang haus daripadanya. Maka orang itu minum sampai kembang perutnya, banyak minum, tak hilang-hilang hausnya. Air dia minum, mana dimanfaat kalau air itu mesti menghilangkan haus, dia tak hilang. Ada seorang lain didoakan, la asba Allah batnah, semoga dia tak kenyang makan terus tak kenyang. Api itu membakar bukan karena api pada zatnya dia membakar, karena Allah meletakkan kekuatan pada api yaitu membakar. Ada kalanya sifat membakarnya diambil, apinya ada. Seperti apinya Namrud. Jadi tak ada apa yang boleh memberi manfaat atau mudarat selain daripada Dia Subhanahu wa taala yang hanya memberikan manfaat an-nafi' wad-dar huwa Allah Subhanahu wa taala. Tapi Allah Subhanahu wa taala meletakkan al-asbab wal musabbabat yang semuanya berlaku dengan izinnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab berhadapan dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika tawaf di Ka'bah melihat kepada Hajar Aswad, katanya, wahai Hajar, dia mengatakan Hajar Aswad, kamu adalah batu dan saya tahu kamu tidak memberi manfaat dan tidak memberikan mudarat. Kalau bukan oleh karena aku nampak Rasulullah cium kamu, aku tak cium kamu. Yani aku cium kamu sebab Rasulullah cium kamu. Kata Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin, sesungguhnya itu Hajar Aswad juga memberi manfaat. Macam mana Hajar boleh memberi, batu boleh memberi manfaat? Dan nanti di hari kiamat akan diberikan lidah untuk berbicara dan menjadi saksi kepada sesiapa yang datang mengucupnya ataupun memberikan
melambaikan tangannya kepadanya. Hajar Aswad boleh berbicara. Bukan hanya batu boleh berbicara. Bukankah dalam hadis nyatakan di hari kiamat nanti itu hubungan silaturahim akan berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, sambunglah orang silaturahim mengatakan, ya Allah berikan hak aku daripada engkau. Silaturahim berbicara. Apa wujudnya silaturahim? Dia berbicara kepada Allah. Kata Allah, wahai silaturahim, aku berikan kepada engkau hak. Orang yang sambung engkau, aku sambung ia. Orang putuskan engkau, aku putuskan ia. Bil hadis dinyatakan itu berpuasa akan berbicara. Quran akan berbicara. Quran macam mana boleh berbicara dia? Puasa macam mana boleh berbicara? Di hari kiamat diwujudkan oleh Allah SWT wujud tertentu, puasa berbicara dan juga Quran pun berbicara. Nabi bersabda demikian. Quran menjadi saksi kepada orang membaca untuk memberi manfaat kepadanya. Puasa pun juga demikian. Jika dengan demikian ini manfaat dan mudarat diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada makhluknya, pada ibadahnya atau pada apapun pada apapun jua yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini di hari kiamat nanti orang akan mencari manfaat. Waktu itu tidak berani untuk berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah dalam keadaan murka pada ketika itu karena ramainya orang-orang derhaka kepada Allah. Oleh hal datang kepada Nabi Adam alaihissalam mengatakan, Adam, engkau adalah ayah kami, engkau adalah orang pertama yang menjadi sebab kami berada di atas muka bumi ini. Allah sudah perintahkan malaikat sujud kepada engkau, berilah syafaat kepada aku. Kata Nabi Adam alaihissalam, hari ini Allah murka, tak pernah murka seperti hari ini dan tak akan murka setelah hari ini. Aku tak berani bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi carilah kepada orang lain. Pergilah kamu kepada Nuh. Nuh di offer kepada Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim di offer kepada Nabi Musa. Nabi Musa di offer kepada Nabi Isa. Yang ini bermakna waktu itu, keadaan waktu itu, semua yang ada di padang mahsyar itu mencari seseorang yang boleh menyelamatkan mereka daripada dahsyatnya mauqif di hari kiamat pada ketika itu. Fahim tum? Jadi gambaran yang digambarkan oleh Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim mengatakan nafsi, nafsi. Yani 3 kali. Nafsi, nafsi, nafsi. Aku fokus pada diriku, aku fokus pada diriku. Tak berani bercakap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Ibrahim, aku tak boleh bercakap kepada Allah disebabkan oleh kerana aku pernah berdusta 3 kali di atas muka bumi ini. Dusta. Adakah Nabi berdusta? Kan sifat para anbiya itu jujur. Macam mana dikatakan Nabi Ibrahim berdusta? Yang dimaksudkan dusta itu adalah tauriyah. Ungkapan yang diungkapkan oleh Nabi Ibrahim untuk yarhamukallah, untuk mengelirukan raja yang berkuasa waktu itu yang ingin melakukan kejahatan. Nabi Ibrahim ditanya oleh raja oleh Namrud, katanya, siapa yang penggal kepala berhala-berhala ini? Kata Nabi Ibrahim mengatakan, berhala yang paling besar tu yang secara zahirnya seakan-akan difahami memang berhala yang besar yang buat, walaupun maksud Nabi Ibrahim bukanlah untuk mengatakan mana itu berhala boleh bergerak. Kan itu untuk membungkam orang-orang yang menyembah kepada berhala yang tak memberi manfaat kepada sesiapa pun, yang bahkan yang meletakkan kapak pada dirinya dia tak boleh melindungi, macam mana boleh disembah. Itu jawaban bukan merujuk kepada menjawab pertanyaan yang sebenar, tetapi untuk membungkam orang yang mendakwa kepada berhala-berhala itu sebagai sembahan. Yang kedua, ketika ditanya oleh Nabi Ibrahim berjalan dengan Siti Sarah dan bertemu dengan raja yang kejam. Siapa perempuan itu? Kata Nabi Ibrahim, ukhti, ini saudara perempuan saya. Padahal istrinya. Namun merujuk sini ukhti, saudara perempuan adalah saudara dalam agama. Kan memang seorang muslim dengan muslim, mukmin dengan mukmin adalah bersaudara. Kalau ukhti maksudnya saudara saya di dalam agama. Yang ketiga, Nabi Ibrahim pernah diajak untuk
upacara sembahan berhala. Nabi Ibrahim mencari alasan, gal ini saqim, saya tak sehat. Padahal dia sehat. Macam mana dia mengatakan tak sehat? Maksudnya tak sehat bukan tubuh badannya. Hatinya tak sehat, geram kepada orang-orang yang dia menyembah selain Allah Subhanahu wa taala. Sakit hatinya. Memang betul dia sakit. Kalimat ini diungkapkan oleh Nabi Ibrahim kepada raja yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, namun perbuatan ini dilihat oleh Nabi Ibrahim sebagai satu kesalahan dan dosa. Saya pernah berdosa 3 kali dengan berdusta. Dosa para anbiya bukan dosa pelanggaran kepada perintah Allah Subhanahu wa taala yang merujuk kepada haram. Nabi Adam disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala jangan mendekati pokok, tapi dia mendekati, bahkan dia makan. Dia melanggarlah perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam mana? Nabi Adam ada 2 keadaan. Ketika diperintahkan untuk tidak mendekati pokok, waktu itu Nabi Adam belum lagi menjadi nabi. Karena di surga tak ada dakwah. Itu kan waktu itu di sana lagi kan. Belum ada belum ada perintah dakwah sebagai nabi. Jadi masa itu bukan menjadi belum lagi menjadi nabi. Perbuatan sebelum menjadi nabi menjadi pembahasan ulama, adakah boleh berlaku maksiat sebelum nubuah atau tidak. Intinya dinafikan kesalahan pelanggaran dosa yang jelas kepada para anbiya. Nabi Adam ketika melakukannya belum lagi diangkat menjadi nabi. Yang kedua, jawabannya adalah Nabi Adam ketika dilarang mendekati pokok itu, larangan itu bukan larangan lit tahrim. Bukan larangan yang haram. Bukan larangan yang haram. Larangan ini ada macam-macam. Ada larangan yang haram, ada larangan yang makruh. Yang haram yang menyebabkan dosa. Yang makruh tidak membawa dosa. Namun kepada para anbiya, karena level mereka adalah tinggi, maka hal-hal yang kecil boleh jadi besar kepada para anbiya. Fahim tom? Hada berkenaan dengan para anbiya dijaga oleh Allah daripada perbuatan dosa. Baik itu Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, semua tidak pernah melakukan perbuatan yang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Termasuk pembunuhan yang dilakukan oleh Nabi Musa alaihissalam berlaku sebelum kenabian Nabi Musa. Ketika membunuh orang Egypt ketika berselisih dengan salah seorang daripada Bani Israel. Falhasil, Nabi dan seluruh para anbiya maksum daripada segala pelanggaran atau segala dosa, namun ada hal-hal yang kecil yang bukan dosa, bila dilakukan oleh Nabi, ia disebut sebagai satu dosa, walaupun bukan berarti pelanggaran yang menyebabkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Walhasil seluruh para anbiya menceritakan tentang apa yang pernah ia lakukan yang kurang sesuai dengan kedudukannya sebagai nabi untuk berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka pun tak berani berbicara. yakni mahu memberitahukan kepada kita pada kedudukan para anbiya yang begitu tinggi, termasuk Khalil Ibrahim sebagai ulul azmi, bapa kepada para anbiya, pun tak berani berbicara. Ianya adalah momen yang begitu dahsyat pada waktu itu. Sehebat Nabi Ibrahim tidak boleh berbicara, segan berbicara kepada Allah, menunjukkan betapa dahsyatnya situasi pada waktu itu. Jika seperti Ibrahim tidak boleh berbicara, apatah lagi pada selainnya. Jika seperti Nabi Musa kalimullah tidak berbicara, apatah lagi selainnya. Jadi pada masa itu, manusia berada dalam keadaan kegalauan yang tak terbayangkan, karena tak ada siapa yang boleh dirujuk oleh mereka, termasuk para anbiya yang waktu itu tidak merespon kepada permintaan mereka. Sampailah datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan analaha, saya yang akan memberikan syafaat,
maka disitulah kedudukan yang tinggi diberikan oleh Allah dan ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi syafaat Nabi ini bukan hanya kepada umatnya, kepada umat-umat yang terdahulu pun akan datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kita melihat daripada sudut harapan dan tafaul, kalau orang lain daripada umat terdahulu akan diberi syafaat, agaknya umatnya akan diberi syafaat atau tidak? Priority yang dikonsen oleh Nabi dalam hal ini diminta ketika didatangi untuk diminta syafaat, maka baginda Rasulullah sujud kepada Allah dan tidak diangkat kepala beliau daripada sujud melainkan mendapat izin dari Allah Subhanahu wa taala, angkat kepalamu, mintalah kamu akan diberi, beri syafaat kepada siapa yang engkau ingin beri syafaat. Yakni open, dibuka selebar-lebarnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Syafaat Rasulullah terbagi kepada 5 kategori. Yang pertama, syafaat diringankan ketika berada di padang mahsyar dan dipercepat hisab. Orang berada di padang mahsyar 1 hari umpama 1000 tahun. 1 hari itu baru di padang mahsyarnya, belum lagi entah pergi ke sirat, belum lagi nunggu giliran nak pergi ke hisab, belum lagi kepada ketimbangan. Kita tak boleh nak membayangkan berapa lama akan berada di padang mahsyar menunggu giliran masing-masing satu demi satu. Sehingga mereka datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan syafaat. Di antara syafaatnya adalah ta'jilul hisab, supaya dipercepat hisab ataupun berada di padang mahsyarnya dipercepat. Yang kedua adalah orang-orang yang diberi syafaat oleh Nabi SAW yang sepatutnya layak untuk dihisab, tapi mendapat syafaat masuk surga tanpa hisab. Yang tadi dipercepat hisabnya, dihisab juga, tapi dipercepat. Yang kedua akan dihisab, tapi masuk surga tanpa hisab dengan syafaatnya Rasulullah. Yang ketiga adalah syafaat orang-orang yang layak masuk neraka, tapi belum masuk neraka, mendapat syafaat masuk syurga sebelum dia melihat neraka. Yang keempat adalah orang-orang sudah masuk dalam neraka, diberi syafaat untuk dapat dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam syurga. Yang kelima adalah syafaat orang berada dalam syurga yang diangkat darjatnya di syurga dengan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi syafaatnya Nabi ini merangkumi ketika di padang mahsyar, merangkumi ketika orang masuk syurga tanpa hisab walaupun layak hisab. Orang boleh masuk syurga walaupun tercatat namanya dalam api neraka. Orang dalam neraka pada masa kadar tertentu namun diberi syafaat dikeluarkan sebelum masa tersebut. Dan yang terakhir adalah hatta kepada penghuni syurga pun juga mendapatkan syafaat Rasulullah untuk mendapatkan syurga yang lebih tinggi. Insan macam mana kira-kira nak tengok ini Rasulullah SAW yang dinilai demikian oleh Allah, yang diberikan demikian oleh Allah Subhanahu wa taala, yang teramat luar biasa. Lalu kalau itu kedudukannya nanti di di akhirat nanti. Lalu kita ini setelah memahami semua syafaat itu diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW, adakah di antara kita tak perlu aku mesti masuk surga tanpa hisab walaupun tanpa syafaat Rasulullah SAW? Ada orang akan berpikir seperti itu. Faham dong? Jadi kalau untuk kita mendapatkan yang seperti kalau Anas bin Malik sahaja mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, di mana saya boleh jumpa engkau nanti di hari kiamat? Katanya indas sirat, di jembatan situ. Kalau tak jumpa di mana? Gal endal mizan, di timbangan. Kalau tak jumpa macam mana? Gal di telaga. Aku tak lepas daripada 3 tempat ini, kata baginda Rasulullah SAW. Anas ibnu Malik, sahabat Nabi, yang didoakan oleh Nabi termasuk ahli syurga, masih mau mencari Nabi nanti di hari kiamat. Gal, ya Rasulullah, di mana saya boleh jumpa dengan engkau?
Anas, tak cukup ke doanya Nabi engkau termasuk syurga? Ya Allah panjangkan, Nabi berdoa untuk Anas bin Malik, ya Allah panjangkan umurnya, murahkan rezekinya, ampunkan dosanya dan masukkan dia dalam syurga. Kan sudah itu doanya Nabi makbul untuk Anas bin Malik. Untuk apa dia cari? Ya untuk kita boleh cari. Anas sudah dapat. Orang yang ingin dapat di sana, ya mesti di sini juga dekat dengan beliau. Faham tom? Kita selalu doa minta syafaat kepada Rasulullah SAW. Syirik. Awak nanti di akhirat nak cari siapa? Nak cari Namrud? Hanya ini je yang awak cari. Siapa nak cari selain daripada beliau? Para anbiya pun angkat tangan semua. Hadza tentang kedudukan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, katanya irfa rasak sal tu'ta washfa tushaffa. Gal angkat kepalamu, minta apa saja. Bagi open, diberi selebar-lebarnya permintaan. Tak ada unlimited permintaan. Minta apa saja. Dia tak ada bagi tahu Allah Subhanahu wa taala minta sikit saja atau minta sal tu'ta, minta apa saja akan dikasih. Washfa' tushaffa', beri syafaat kepada siapa kau kehendaki, kamu akan diizinkan untuk memberi syafaat. Fa'arfa'u ra'si, saya angkat kepala saya, ummati ya Rab, ummati ya Rab, ummati ya Rab. Umatnya dulu diberi perhatian oleh Nabi SAW, maka dimasukkan dengan syafaat Rasulullah ke dalam syurga ramai daripada umat baginda Rasulullah SAW. Katanya walladzi nafsi biyadih, gal demi jiwaku berada dalam genggamannya, sesungguhnya pintu syurga ini antara Mekah dengan Himyar, atau antara Mekah dengan Busra, dalam riwayat yang lain antara Mekah dengan Hajar. Ada satu kawasan antara Mekah dengan Busra atau dengan Himyar. Himyar lebih ke arah menuju ke arah Yaman. Itu pintunya syurga. Ya, ini berapa kilo? Lebih kurang kalau ikut catatan, ikut kilometer itu hampir 1.300 kilometer antara pintu syurga dengan pintu syurga. Yang masuk itu jangan tanya berapa banyak lebarnya pintu syurga. Mudah-mudahan kita termasuk daripada awalul waridin, insyaallah. Awalul waridin dalam saf yang pertama yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dapat syafaat ketika di sirat, kita dapat syafaat di mizan, dapat syafaat pada menerima kitab, dapat syafaat di telaga, dapat syafaat untuk masuk dekat dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dapat syafaat di mauqif, dapat syafaat di semua tempat. Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin, Ya Rabbal Alamin. Di antara tip untuk mendapatkan syafaat Rasulullah adalah bila dikumandangkan azan, dengar, jawab dan baca doa. Kata baginda Rasulullah, barang siapa mendengarkan azan dan menjawab azan dan meminta kepada Allah untuk aku al-wasilah, wajibat syafaati yaumal qiyamah, wajib dapat syafaat aku di hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Masya Allah. Kita mendengarkan sedikit daripada Syekh Al-Fadhil Asadullah Ayub untuk menyampaikan sedikit tausiah kepada kita. Beliau daripada US. Majlis hari ini Masya Allah datang daripada US. Syekh Asadullah daripada Belanda, Al-Ustaz Edo. Naam dengan ayahnya, ahlan wa sahlan. Selamat datang di Taufik. Daripada Yaman, Al-Habib Mustafa bin Abdul Wahab Al-Haddar, Masya Allah. Umat Nabi Muhammad SAW, daripada mana saja, semua yang hidup setelah risalahnya Rasulullah menjadi umatnya Nabi Muhammad SAW. Bilal daripada Habasyah, umatnya Rasulullah. Salman daripada Persia, umatnya Rasulullah. Suhaib daripada Rum, umatnya Rasulullah. Dan Ali bin Abi Talib daripada Arab, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Daripada India, daripada Asia yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua adalah dijadikan sebagai innamal mu'minuna ikhwatun. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Kita berikan peluang kepada Syekh Asadullah untuk menyampaikan tausiahnya kepada kita. Fadhal maskura. Ya Rabbal alamin, ya Rahman ya Rahim, salli Rabbi
وسلم على خير المرسلين.